nituzaana twine under 14 girls, under 14 boys omu netball omu baishiki n'omu boojo football. Turiyo nituzaana gye abaishiki baitu baatsire emizaano eshatu hati. Tuzaanire na Kotido twagisinga, twazaana na Oyam twagisinga, twazaana na Kabaramaido nayo twagisinga. So bariyo nibazaana gye abaishiki munonga. Na na Ntungamo Municipality tugisingire. Boys bazaanire na Manafa district twagiteera goora mukaaga ahari emwe. Baija n'ahabw'okunywa amate, bayongyera baateera Bugweri goolo 14 ahari mukaaga. Mbwenu nimpamisa abanyarwampara n'abarikuhurira orurimi oru, tiimu yaitu eriyo neekora gye.